Beth yw Prifysgol? Beth fydd yn cynnig i mi a pam mynd? Helo, fy enw yw Efa ac rwy'n 20 mlwydd oed. Es i ysgol gyfun Gymraeg Bromyrddin yn Sir Gar ac rwy'n gyn aelod o'r rhwydwaith seren. Rwy'n myfyriwr ail blwyddyn yn astudio'r gyfraith ym Mhrifysgol Rhydychen ar hyn o bryd. Bwriad y sesiwn heddiw yw i gynnig gwybodaeth a chyngor ar beth yw prifysgol, beth gall prifysgol cynnig i chi, a pam y pobl yn dewis mynd i'r prifysgol. Felly, yn gyntaf, beth yw prifysgol? Mae prifysgol yn cael ei ddiffinio fel sefydliad addysg uwch sydd â awdurdod i roddi graddau ac sydd fel arfer yn darparu cyrsiau gradd i fyfyrwyr ac yn cynnal ymchwil mewn nifer o ddisgyblaethau. I mi, mae prifysgol yn rhywle sy'n galluogi chi astudio'r pwnc yr ydych chi'n angerddol amdani mewn dyfnder ac mae'n le gwych i chi gael profiadau newydd. Ar ddiwedd eich astudiaethau yn y prifysgol, byddwch chi'n cael gradd. Mae yna rhai swyddi lle mae angen cradd penodol arnoch chi i'w gwneud, tra bod swyddi eraill yn gofyn am radd o unrhyw bwnc. Mae'r rhan fwyaf o raddau yn para 3 i 4 mlynedd, ond mae yna rhai eithriadau fel meddygaeth ble mae fe fel arfer tua 5 i 6 mlynedd. Yn y Deyrnas Unedig mae yna 154 prifysgol gwahanol, ac yn y byd mae yna dros 25,000 ohonynt, ac felly mae'n amlwg byddan nhw'n amrywio mewn maint, nifer o fyfyrwyr a'r math o brifysgol ydynt. Chi hefyd yn gallu astudio tramor, gallwch chi wneud gradd chi mewn prifysgol fan hyn a treulio blwyddyn o'ch gradd mewn prifysgol tramor, neu gallwch chi mynd tramor i wneud eich gradd gyfan, bod hwn ychydig bach mwy cymhleth. Mae hefyd gwahaniaeth yn y Deyrnas Unedig yn enwedig rhwng prifysgolion campws a prifysgolion dinas. Mae prifysgolion campws yn rhai lle mae'r llety, cyfleusterau dysgu, y llyfrgelloedd i gyd ar yr un safle, tra bod prifysgolion dinas wedi gwasgaru'r adeiladau'r prifysgol ar draws y ddinas, ac felly byddwch chi'n byw mewn llety mewn un rhan o'r ddinas ac efallai gorfod teithio chydig i fynd i'ch darlithoedd neu ta beth. A mae lan i chi, really, beth sy'n well gyda chi, ond mae yn rhywbeth i cadw mewn meddwl pan bych chi'n dewis prifysgolion yn y dyfodol. Maen nhw hefyd yn amrywio o ran maint. Mae Prifysgol Manceinion yn un o'r rhai fwyaf yn y Deyrnas Unedig gyda dros 40,000 o fyfyrwyr, tra bod Prifysgol Buckingham a tua 3,000 o fyfyrwyr. A mae hwnna lan i chi hefyd beth bydde well gyda chi, a mae rai cyrsiau penodol dim ond yn cael ei gyflenwi mewn prifysgolion penodol hefyd. Mae'r tabl hyn yn uwcholeuo rhai o'r gwahaniaethau rhwng ysgol a prifysgol. Mae mwy na sy yn y tabl, ond dyma rai o'n i wedi meddwl am off y top ym mhen i. Mae'r nifer y pynciau i chi'n astudio ar yr un pryd lot yn llai yn y brifysgol. So, yn ysgol i chi'n astudio 10 falle pwnc i ddechrau da, a wedyn wrth gwrs gyda tygau a lefel A, mae hwnna'n cael ei cytogi. Ond i chi byth yn ffocysu mewn real dyfnder ar un pwnc fel i chi'n neud yn y brifysgol. A fi'n credu na beth sy'n diddorol a sy'n really bwysig am beth ti'n mynd i'r prifysgol, yw bod chi'n neud pwnc sydd wir o ddiddordeb da chi a bod chi'n hapus i treulio oriau yn darllen amdano fe. A wedyn, o ran y gwersi, yn ysgol wrth gwrs chi'n cael ei dysgu trwy gwersi a mae fe'n fatha strwythuredig. Yn y prifysgol, mae'n dibynnu ar pa fath o pwnc i chi'n neud. Mae rai gwyddoniaeth bach mwy o strwythur, mae ydych chi sawl darlith mewn dydd, a wedyn y gwyddorau cymdeithasol a dyniaethau a pethau bach llai o strwythur, so i fi gorfod sicrhau bod fi'n wneud timetable fi yn eitha aml a cadw trac yn fe. Ond o ran y darlithoedd, mae jyst rhywun yn sefyll yn y blaen ac yn dysgu chi'r topic am yr wythnos ni, a chi'n cymryd nodiadau, a wedyn chi'n defnyddio reina i helpu chi pan chi'n neud eich darllen, neu ysgrifennu traethodau neu ta beth. A mae hefyd peth dysgu'n cael ei wneud mewn grwpiau bach. Maen nhw'n galw rhain yn seminars neu tutorials yn rai prifysgolion, a mae hwnna'n cyfle dda i chi rhannu'ch syniadau a i gofyn cwestiynau. A wedyn yn ysgol, mae athrawon yn cael rôl mwy blaenllaw
na mae darlithwyr neu tiwtoriaid yn cael yn y brifysgol. A mae hwnna'n dda achos bod chi'n gallu datblygu eich annibyniaeth chi, a yn aml, os ych chi'n mynd atyn nhw a gofyn nhw unrhyw cwestiynau, bydden nhw mwy na hapus i helpu chi. Mae'r math o bynciau chi'n gallu gwneud yn y prifysgol, neu mae'r prifysgolion yn cynnig, yn eang tu hwnt. Mae siwr gymaint nhw i gael. A os ych chi'n mynd ar y wefan ICAS, fi'n siŵr bydd y gwybodaeth fyna ar pa pynciau. Ond fi wedi rhoi rai ar y sleid fan hyn, astudiaethau Pizza Hut yn un bach diddorol, ond fi'n credu bod hwn yn dangos i chi bod wir gradd i gael i bawb a bod rhywbeth gallwch chi wneud. Yn olaf, byddaf yn siarad am beth sydd gan prifysgol i'w gynnig. O ran sgiliau, bydd gradd yn galluogi chi ddatblygu sgiliau trosglwyddadwy, megis cyfathrebu, cyflwyno, datrys problemau a gwaith tîm, oherwydd mae nifer o prifysgolion yn hoffi gosod tasgiau tîm o fewn y gradd, a mae rheina'n ffordd gwych o ddod i nabod pobl newydd, falle pobl bod chi heb cwrdd o blaen sydd ar cwrs chi, a hefyd yn datblygu eich sgiliau gwaith tîm. Ac yn ogystal â hyn, mae prifysgol mor bwysig i'ch hunan ddatblygiad. Mae'n datblygu eich hunan hyder wrth i chi llunio eich barn eich hunan a meddwl am dadleuon o blaid ac yn erbyn rhywbeth. A mae fe hefyd yn datblygu eich annibyniaeth yn fawr o ran gweithio'n annibynnol a hefyd byw yn annibynnol, oherwydd yn aml i chi'n byw yn y prifysgol a mae rhaid i chi coginio a glanhau a popeth i'ch hunan wrth gwrs. A wedyn hefyd mae hwn yn rhoi cyfrifoldeb i chi, gwell sgiliau cyfrifoldeb, ble mae rhaid i chi rhoi eich traethodau mewn ar amser a bod yn gyfrifol am eich amser eich hunan hefyd. Mantais arall i gael gradd am mynd i'r prifysgol yw bydd e'n gwella eich rhagolygon gyrfa. Bydd e'n gwella'r ystod eang o swyddi gallwch chi wneud gyda gyrfa, a hefyd os ych chi am wneud swydd galwedigaethol, enghraifft meddygaeth, nyrsio, fferylliaeth, yna bydd gradd penodol yn cymryd chi cam yn agosach at wneud hynny. A mae ystadegau hefyd yn dangos bod graddedigion yn ennill mwy o arian na rai sydd heb radd. Fi'n credu'r peth pwysicaf am mynd i'r prifysgol yw'r profiadau chi'n cael. Yn gyntaf, chi'n gallu cwrdd â pobl newydd, pobl o bobman o cyndinoedd gwahanol sy'n hynod o bwysig, a hefyd chi'n gwneud ffrindiau oes. Chi'n gyd yn yr un lle yn gweithio tuag at yr un fath o gôl, ac felly mae hwnna'n eitha neis achos mae'n dod â pobl at ei gilydd. A chi'n gallu cael atgofion gwych o'r prifysgol. Chi hefyd yn gallu ymuno â clybiau a cymdeithasau gwahanol. Mae bach o bopeth i gael. Chi'n gallu cael clybiau ble chi'n blasu te, neu fi'n gwybod bod un ble chi'n gallu ware Quidditch fel sy'n Harry Potter. So mae cymdeithasau i gael am unrhyw beth. A os yn agos un i gael, chi fel arfer yn gallu wneud un hefyd, na beth sy'n amazing am beth i prifysgol. Chi hefyd yn cael lot o annibyniaeth, fel i fi wedi sôn yn barod. Chi gorfod cwcan a glanhau ar ôl eich hunan, a mae hwnna'n bwysig wrth gwrs i bywyd. A hefyd chi'n gallu darganfod llefydd newydd. So un peth yw fi wedi really mwynhau am beth i mynd i'r prifysgol yw bod fi'n gallu byw mewn dinas a darganfod mannau gwahanol o fewn y dinas i fi'n hoffi a mynd am wax a pethau fel la. A mae hefyd cyfleoedd i astudio tramor fel i fi wedi sôn, a wedyn cyfleoedd i ceisio pethau newydd. I fi wedi trial lacrosse fan hyn, a croquet, a fel rhywun sy'n hoffi chwaraeon, mae'n wych bod gymaint o ddewis i gael fan hyn. A os oes diddordeb da chi i edrych i weld pa cymdeithasau sy'n i gael mewn gwahanol prifysgolion, mae popeth ar y we. Felly os chi'n chwilio am societies in universities, bydd e'n dod lan fyna. Yn olaf, o ran cyngor, fi'n gwybod bod e bach yn gynnar i chi dechrau meddwl am prifysgol mewn manylder, ond mae'n werth cadw fe mewn golwg, oherwydd os ych chi'n darllen nhw'r llyfrau neu gwylio nhw dogfennau teledu neu podlediadau a'r pethau sy'n o ddiddordeb i chi,
Yna newch yn siŵr bod chi'n ysgrifennu fel lawr, achos byddwch chi'n gallu dod nôl at y stwff hyn pan byddwch chi gorfod wedyn wneud penderfyniadau pwysig yn y dyfodol. A hefyd, mae'n really bwysig i chi ffindo pethau chi'n angerddol am biti, achos bydd e'n rhoi syniadau ar pa cyrsiau chi'n neud yn y dyfodol gobeithio. Y cyngor arall sydd 'da fi yw just i gweithio'n galed ac yn gyson mwyn sicrhau bod chi yn y lle gorau posib i wneud beth 'ych chi moyn yn y dyfodol, ond hefyd mwynhau dysgu a cymryd pob cyfle sy'n dod ar eich ffordd. Diolch yn fawr i chi am gwrando. Rydym ni'n gobeithio eich bod chi wedi gweld ein fideos dosbarth meistr a Chyngor Prifysgol yn ddiddorol ac yn llawn gwybodaeth.